ženim, sine moj, sine moj. Muharem Serbezovski. Spektakularni koncert narodne muzike u okviru australijske turneje legendarnog pjevača Muharema Serbezovskog i Semira Hasića sa bendom je u subotu 10. februara 2024. godine od pola 8 navečer u Bosansko-hercegovačkom kulturno-rekreacionom centru u Bennett Springsu. Osman Aga noćima lupuje, Osman Aga noćima lupuje, za rakiju to se zna, zadnju paru da, za rakiju to se zna, zadnju paru da. Osmana, Osmana, Osman Aga, Osmana, Osmana, Osman Aga. Muharem Serbezovski dolazi sa svojim bendom, klavijaturistom i saksofonistom, a ulaznice u pretprodaji koštaju samo $70, a na dan koncerta su $80. Pesma nas je tešila, sudba nam se smešila, ali vihor sudbe zle od mene ga odvede. Ramu, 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 druže moj, ramu, ramu, druže moj, da li čuješ jecaj moj? Informacije i rezervacije ulaznica i stolova 041 993 9961 ili 0422 186 175, a tu je i online internet sistem rezervacija na našim Facebook stranicama. U svojoj mladosti ja sam ludo voleo, ljubav me je popila, dragi druže moj, i zato ja osjećam sve tvoje boli, iako te ne znam, prijatelju moj. Subota, 10. februar 2024. godine. Rastajemo se mi, veruj nije mi lako, šta sad mogu ja tu, kad tvoji žele tako. Legenda i kralj romske muzike Muharem Serbezovski i Sarajlija Semir Hasić. Ko je onaj pravi mangup, sve kafane njega znaju, uvijek te neko napravi, brat je svima drugar pravi. Ej Semire, Semire, ti vječiti ne mire, kad ćeš jednom da se smiriš, miran život ti da živiš. Ej Semire, Semire. Klavijaturista Goce Peja Kostovski i saksofonista Masar Mustafov, muzički tim snova. Bože, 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 kakva je to ljubav, Bože, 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 kakva je to pesma, kakva je to ljubav, kakva je to pesma, kakva je to žena, što mi ne da mira. Idi reci babi svom, Emina, da si moja danima, Emina. Posljednji romantičari na svijetu vas pozivaju na još jedno nezaboravno druženje na koncert Muharema Serbezovskog u Bosanskom centru u subotu 10. februara 2024. godine. Šta učini bolan, jarane, jarane, kad moja bolna vara me, za venčanim stolom sada sediš eto i grli me, voli me, da ću ti ja sve, ciganin sam voljena, ne ostavljaj me. Spektakularni spoj bosanske i romske muzike, pjesama, ritmova i plesa. Svi me vole, duša mi ko more, a ti uvijek, samo kad ti dam. Zašto su ti kose pobelele, druže? Zašto su ti kose
pobelele druže, zar i tebe nešto u životu muči? Zašto su ti kose pobelele druže, zar i tebe nešto u životu muči? Gledam te svakog dana, ulicom šetaš sam, u srcu mi je rana, jer ja sam bio mlad. Gledam te svakog dana, ulicom šetaš sam, u srcu mi je rana, jer ja sam bio mlad. Koncert koji se ne smije propustiti. Muharem Serbezovski. Subota, 10. februar 2024. godine od 7:30 navečer u Bosanskom klubu. Svi ste nam dobrodošli. Rastajemo se mi, veruj nije mi lako. Šta sad mogu ja tu, kad tvoji žele tako? Šta sad mogu ja tu, kad tvoji žele tako? Odlaziš sva u suzama, zbog nas plačeš, što znam, što se ludo volimo, a ipak se rastajemo. Što se ludo volimo, a ipak se rastajemo.